Den arong along kaching thura sai ke claim Japan em retesting hi pen long ekesom. Karbiang long adang pia long ta Easter Sunday ta London. Dimapur Burma ke malong ongdung ahem mikicho. Karbing nung live berta ke lara doana phansita menil hin pen kardom ang pachuriklo kardom pine berta ang ton pen arjitha Samilangso development blog hin pen notice council under 30% central sector scheme pen Numati constituency angkang hawarara raphan Amrit Sarovar ke thom lapen self help group hat isi lapen Anganwadi center ahem ihum kikim gerangja phanpura pini Karbing long autonomous council em retracing heri deng pen long e ke somasai dengpon Numati constituency pen EM retracing hi hided pen bangke pinangan RJ kachelar thek pon long athe EM ing hia sangho Karbiang long autonomous council long ing ni dundet pen towar me lang pen danglok ki ongdung kaching thurovar sai rara long an palipon tanglo Lason thought si pinile thota notice council under 30% central sector scheme pen den arong pathu aklamalong self help group ahem isi lapen den arong bhalukjan hawara raphan Anganwadi center isi lapen inglong kiri dingso terang arong along Amrit Sarovar lapen rongbongkro arong lapen kangthilangso hurnat langso along Amrit Sarovar asai kedeng ponjia phanpura pini em retracing hi pen long eke sompona sai dengpon tanglo Bangso kaching thurawar sai ke claim ponalong ke chok che duta thek lasi alang litum satami bangso along lang dun pen ke pa keng dun lapen an parta ko mane tum bangso asai ke claim along kapasik sagatum jongsi dokok posetami alang litum hin pen si lang chari dunang popusi em inghia sang hopen raraphan than pare tekang jong nona bang ke litum dak mi sen pen nang litum takadu beta nang lang dun no kam ki claim along sitamelo konane road comdet sitamelo ma drawing ating pencok chelang sitamelo tumeli tum mangke lage monon pis komane abang pu jongsi pene kichini kangtung dolo pulo dalang litum dapat keng no kasi nang litum silang unang po kadu beta komane jongsi kam claim along kapasik sak dun no pulo te pasik sak dun de dia bhan mangke kadu beta la so responsibility bang enang ko Non den arong ahawara long kaching thura sai kedeng along koson si rar tum kaching thuravar sai ke long ponjima bangso long bangsi nilitumai hin pen sai deng ponlo lasi pini den arong ahawara long NEC scheme pen danglo Amrit Sarovar lapen kapre kaching thura sai kedeng ja phansi pini long e sompon lo puta em retracing hi pen ningje ponthu tum dak kaching thur dak den arong ahawara tu phan pulat kangku long atemene menang am sorlo self help group tum sitamelo alang litum ke claim ke da maning hang do bepar baha sitamelo lapen lason thak se dak rong arlo sitamelo Amrit Sarovar pula so scheme along dak rong sor tum tame ko sonsi kereng yawar sai sitamenang awar sai ke long ponji aseni tum nom ke claim ke cheng ponlo lasila guideline apu thakta ni tum bhana so kupisi सरकार पे नसो गाइडलाइन अटेंग पेन नमेदा कमिटी दोलो asi komiti etum sitamelo la ke claim ke dami sidame alang litum de chisiklo asila so teng pen le claim pon pula de etum rong rup ra kiching thur dun ji awar sai sonsi ke mesena war sai si thekdam long Bangso asai ke deng ho tourism department board chairman Dharam Singh Kro Samilangso ITDP blog BDO Junali Nath Numati VDC chairman Britain Mahila lapen Kasa Dunmaipu Bor Singh Kro anparta rat cyclem bangphu bangphiatum chetong dunsi RDP dun News report Karbiang Live Pini lake Easter Sunday
Pir thelong munit ke doa na phan pap pen ke pajok jia phan pura hempu jisu ke dam tang jang mini phai troxy mate bhomta arni ke mi mate good friday arni theng parpan athak apran chpc pini mate easter sunday arni bangke ke doan pap lapen kithia phan hai thusi kithur arni lo bangso easter sunday arni hempu jisu aphan ke kroya tumana bangke ningkarong arni lo bangso ningkarong arni lake somindar adangalong ke doana tumstami ningkarong chipi ponsi methang kardo mahemalong lun lampen keru karcho padopon lo somindar adangalong katalon pona son thosi karbenglong district ardolong satami jisu aphan ke kroyatum anabangke talon ponlo lason si phuluni constituency angkang langherang amonduli long satami talon dun bangso easter sunday katalona maya long pastor hemai rong phar ka chapahem phupona maya long Deaconess Beauty Phangchupi Pensi Arnamalam Thanpon Bangso Hud Risonim Swatum Lun Pen Arnama Phan Kedo Karcho Padupon Sono, assim, disso que tinha. A porra que sono, disso que estou tipo, a porra que sono anque. Porque ada, anelo, te tem bem, mas que toma que tu faz a minha. Anelo, na pessoa se porque ada nada, mas intim tipo, a mim, te conta desse intim tipo, se rastou no lugar família. Disso que tinha da gano, te cana da que tem. Manene di hampir biasa tak asap ini yang terjadi nasi inting kilo sehana suapor alami jisu tipo doko abu alami asik kita bermaksud jok tahu Lason se Dipurong Sopi Presbyterian Church along satami jisu kithi pen kithur aningkarong chipidun se Easter Sunday talon pon Adap Gero Karcho Hud Mondoli Hemari Rati Strong Harpen Kachaphem Pupona Mayalong Karbianglong Mission Field along Field Secretary Reverend R. Lalthanpua Pensi Arnamalam Thanpondo Lapen Anaro Porpai Sirachiti Mapor Pen Mondoli Hemari Horen Phangcho Pen Mai Chaphem Puponsi Rangsina Terone Hin Pensi Easter Sunday Phutha Athepi Kedoan Than Pajurmi Pon Tumkat e Matha Dam Pulotangte Jisu Kristo Ake Thur Thu Penajo Loilo Ini Megjang Kangtung Pikpen Rabang So Girja Hemalong Nangka Chetong Duna Theke Kopilo Yesu Kristo Langli Thur Thu Tanglo Ana Kethe Girja Hem Tum Ke Kima Atheke Kopilo Yesu Kristo Ke Thur Tanglo Polo Di Birta Keme Mo Tum Secretary Pen Paklanglo Prosar Dam Nangji Puta Atheke Kopilo Yesu Kristo Ake Thur Thu Penajo Halapu Dwarbagori constituency arlo satami Christian adhorom kirimatum an Easter Sunday mission penta London Bangso Easter Sunday phutha Karbianglong district Jasmet Dwarbagori constituency ara do anaphan Karbianglong Autonomous Council EM Richard Tokbe hin pensitami ahir jumi pipajurpon News report Karbianglong live Karbianglong pen kilometer cap aja kahelo Nagaland State Dimapur Burma kemalong pinianar lo porphai isimalong kopi koson penluni ke ongdung ahem meki chopusi birta ribdun long pini lake ningkarong arni athe pini lake Easter Sunday bonta Dimapur long ke do Burma kem is blow arar to maphan bangke arni kahingnosi nangmandalo athe pini anar lo porphai isimalom halabang so hawar mate Dimapur Burma kem is blow along men miari hinga meke karajok pagrum petpen don trokner kebra pho mate 85 adona hem ang ton pen mi chupit hailo lang ikha bangso amiadi lapona hirkang tang ke thek long penta e ok chung hur khangjang lapen pheri mi mian pin amiadi non malom arni kisopen kekreng parpiga jok ghonta isiang bongsi don trokner kebra pho ahema bangki injir thangan pin bangso ahem meki cho hut scooty humni bike hum maruti van hum lapen ongdung ahormu na hokdun lo
bangso di malong mi ki chok ki cheng hut pensi mi ki pa mep jia gari mate fire service atuma phan birta pachini ponlo mi ki pa me bagare atum tong se ko pen adi malong an pali dun si ki ong dong a hema phana bangki pajok dun longlo bonta hum trok ner ke bra pho aphana bangki pajok dun edetlo bokajan penanan terang karbing long lai Kidam tang suri hini ra inquiry si jang mi chikloni phai ke thomarni song trogatum sarkar pen lamdon ka chatogalong ke jongpon economic special package development package lapen cadres rehabilitation aputhak ke pachun da prangja phan New Delhi along union minister aphan chetong damsi chingki chathandam Bangso MOS suri hini ra inquiry si lamdon aputhak ka chingki ka chathandam along abarim KLNL maiphu pidili abarim ke peltia maiphu ran rongpi Rijak dera win bia tumpen danglo penang an song along claim rapera tumpen damsi chingki chethandam Union Minister Sarbananda Sonowal pen ka chetong dam hod MOS surihini ra inquiry si lamdon along ke jongpon economic special package development package gathers rehabilitation pen chenglok penang an stame ke pachun serakjia phan chingbai padupon Laso hod MP Horen Singh beta chetong dunsi RD do jot pen chingki chingbai dunlo Lapen AK Misra, NE Advisor and Minister of Home Affairs, Lapen Tapan Kumar Deka, Director of Intelligence Bureau, Mate DIB atum phantami chetong damsi, song trok cadres atum phan aron repen, kes ke pabon pon an ke withdrawal pon labjia phansi, RD do jot pen chingki kachethan padopon lo. Laso hod halapu AK Misra, NE Advisor and Minister of Home Affairs, Lapen Tapan Kumar Deka, Director of Intelligence Bureau, Mate DIB atum pen Kethandun ke Prabjin pen joint monitoring meeting phasi chingbai ponpo lapen Prabjin pen case do anta withdraw ponje phan claim ponpo posi lamchak chipidun News report Carving Long Live Tang tipini prime time biota kila ponsi kang tonik lo